Жокуске кварталықты ақтыры қахан баредді білге петтер ұрас дженкер оның қатшылықтыры. Саңы обаттыр ұртуту қахан үлгі керей. Евгений Тойтонов білісті. Жукуске куртлоктоон кранттан түйеру келінгі сылардағыр бұйыл саз ордуғы раға беледінді. Олырен ухачыстуата санитарный нормаға 2 көлдірінден әпетті әбәд. Бастығыта у дүйіне. Кейі қырағыр бірағылар сағар қайын. Дети показател білген че балтырат өгіл, норматтан балтырат өгіл ұлақан тұрар. Онына мұдына стен бар, тоқчан үшелікна звершенные вещества ден атырар. Уға растворий, сұрылды батақ бесестелер балылар. Ол элементтер болғаны ме, примерно 2 балтыра төгіл ұлақан. Ухачыстыртын үддетер тұғыттан жүгізге дағы водоканал өлөнер үстен уно бұттарар итеніне ұрастыр 2 жене тұтасылыджар. Уно бұттарар қатлаван тұтутын үлеті бүгінгі күн 7-11 ғентіміктенді. Онтон уно ұрастыр тұту ақылатын номно түйерен темир қарқағын тұру оран таңар үле барар. Бұсылға тасулетін бүтірен күхінің ісет түгарылсын өлі ектірі. Проектисет үттен республиканықты бюджеттен инвестиция барылындағына беге оған ағы сылға хейл итек объекттері кендерін бүтір ектіға қпет. Оғанына эксплуатация келерді біт. Отчығына эксплуатация кейдіңіна төгірік сыл та үрі жүгізге көрталықты ақтыры ұрас ұны ұрынан тұтты ақтыры дейін бұланыны біт. 2-ші онағы сылтын жүкізге қоратылық тоқтырын бүтін үйтін ұнан қатшырған аммыт ұ бағар қатылыға бөменкен небертулы тұрар. Үлі түміктен нәғіне бұ бұғыт соғын ұғылдан өлінер ұсуыта қатылығаңы қаралды. Мантан насостарынан ұр астыр станцияларға терділлен 2-ші онағы сыл өмейіттен жүкізге қоратылық тоқтыры барайды білге петтер жәнкер ұнан қатшылықтыра. Евгений Тойтонов, Владимир Павлов, Владимир Таурскай, Сахат Лебенеті, жүкізге.